Po al rivà un dai siet agnui che a àn lis siet copis plenis dai ultims siet flagjei, e mi disè: Ven che ti mostrarai la fantate, la nuvice dal Agnel. L'agnul mi traspuartà in spirt suntune mont une vore alte, e mi mostrà la citât sante, Gjerusalem, che e vignive jù dal cîl di Diu, iluminade de glorie di Diu. Il so sfladôr al è compagn di une perle di valôr straordenari, come piere di jasp stralusint. La citât e je cerclade di une muraie grande e alte, cun 12 puartis. Parsore di chestis puartis a son 12 agnui e i nons scrits, i nons des 12 tribûs dai fîs di Israel. A jevade trê puartis, a tramontane trê puartis, a misdì trê puartis e a la mont trê puartis. Lis muris de citât a poin sun 12 çocui, cun scrit parsore i nons dai 12 apuestui dal Agnel. Chel che mi fevelave al veve come misure une stagje d'aur, par misurâ la citât, lis sôs puartis e lis sôs muris. La citât e je cuadre, la sô lungjece e je compagne de sô largjece. L'agnul al misurà la citât cu la stagje, e misure 12.000 stadios. La lungjece, la largjece e la altece a son compagnis. Al misurà ancje lis muris. A son altis 144 braçs, seont il sisteme di misurâ dai oms che lu doprava ancje l'agnul. Lis muris a son fatis di jasp e la citât e je di aur rût, lusint tant che il cristal. Lis fondis des muris de citât a son furnidis di ogni sorte di pieris di valôr. La prime fonde e je di jasp, la seconde di zafîr, la tierce di calcedoni, la cuarte di smeralt, la cuinte di sardoni, la seste di cuarnaline, la setime di crisolit, l'otave di beril, la none di topazi, la decime di crisopazi, l'undicesime di gjacint e la dodicesime di ametiste. E lis 12 puartis a son 12 perlis. Ogni puarte e je fate di une sole perle. E la place de citât e je di aur rût, lusint tant che il cristal. Li dentri no viodei nissun templi, parcè che il so templi a son il Signôr Diu, paron di dut, e l'Agnel. La citât no à di bisugne de lûs de soreli, ni dal lusôr de lune, parcè che i fâs lûs la glorie di Diu e il so lum al è l'Agnel.